Ya. Perdón. Hola amigos, les presento. Hoy vamos a hacer un tema de las motos. Las motos. ¿Por qué las usan para ir? Primero, escuela. Segundo, trabajo. Tercero, ir a hacer las compras. Y cuarto, ir a cumpleaños. Y quinto, ir a pasear. Y tengo cosas de motos. Un chiste de una moto que me causa risa. Bueno, hoy presentamos los chistes de Morena. Las motos había un día un nenito llamado Benjamín que iba con su mamá en la moto. Iba con su mamá en la moto. Se subió y se le notó la raya. Se le notó esto. Se le notó. Y bueno, yeah. Y toda la gente dijo, se le ve las chanjas. ¡Ah! Salieron corriendo para allá. Y a la mamá, cuando iba en la moto, se le voló la peluca. Llegaron al zoológico y caminaban y un mono estaba arriba y le quitó la peluca y se la llevó. Y la señora gritaba, ¡ay, mi peluca! ¡Ay, soy una vieja! ¡Ay, mi peluca! Y estos son los chistes de Morena. Chicos, nos vemos en el próximo video. ¡Chau, chau!